Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj omówię kolejną grę na kartkę. Jest to gra przeznaczona dla 2 osób. Popularna pod nazwą Statki, Okręty, tudzież Bitwa Morska. Każda osoba ma swoją kartkę, na której rysuje 2 pola, 10 na 10 kratek i u góry zaznaczamy literkami od A do J, a z boku cyframi od 1 do 10. Oczywiście kartki zasłaniamy tak, żeby nasz przeciwnik nie widział, gdzie zaznaczamy nasze statki. Umieszczenie statków na polach jest rzeczą umowną pomiędzy graczami, to znaczy umawiają się oni co do ilości, wielkości, kształtu i ustawienia statków. Najbardziej popularne to oczywiście 4 jednomasztowce, 3 dwumasztowce, 2 trójmasztowce i 1 czteromasztowiec. Oczywiście jest to kwestia umowna, gdyż może być różna ilość tych statków o różnych ilościach masztów, czyli na przykład może być 5 jednomasztowców, mogą być również jakieś tam 5-masztowce. Spotyka się również różne wersje kształtów statków. Najbardziej popularne oczywiście są to takie proste, gdzie mamy 1, 2, 3, 4-masztowce, no i powiedzmy 5-masztowce. Tak jak mówiłem wcześniej, kwestia umowna. Ale spotkałem się, no i to tak jak mówię, prosto, czyli pionowo lub poziomo. Spotkałem się również z układami masztów w różny sposób. Układanie, czyli na przykład tak jak tutaj mamy takie łamane, czyli 3-masztowiec, tu na przykład 4-masztowce w ten sposób ułożone, no i na przykład 5-masztowce w takiej wersji. W każdym razie nie można statków układać po skosie, tak jak tutaj przedstawiłem, czyli nie mogą być statki ustawione w żaden sposób po skosie, tylko muszą te maszty przylegać do siebie, czyli tak jak tu pionowo, poziomo, czy tak jak tu wyżej zaznaczyłem. Statki nie powinny również stykać się w żaden sposób pomiędzy sobą. Powinna być pomiędzy nimi przynajmniej jedna kratka odstępu, czyli tak jak tutaj, czyli mamy trójmasztowiec, jednomasztowiec i pomiędzy nimi jest przynajmniej jedna kratka odstępu. Nie może być to tak jak tu, że jest 3-masztowiec i 2-masztowiec i stykają się one tutaj narożnikiem. No i tak, przystępujemy do gry. Ja tu sobie zaznaczyłem przykładowe pola. Gracz numer 1 ma rozmieszczone swoje statki w ten sposób. Tu będzie zaznaczał, gdzie oddał strzały w przeciwnika. No i gracz numer 2 w ten sposób zaznaczone statki. Oczywiście ja tu przedstawiłem to na jednej kartce, ale tak jak mówiłem, każdy ma swoje statki na swojej kartce zaznaczone i nie pokazuje ich przeciwnikowi. Oczywiście każdy ma jeden strzał. Jest też kwestią to umowną, gdyż spotkałem się również z taką wersją, że po na przykład trafieniu przeciwnika w maszt dostajemy dodatkowy strzał. No ja tu zostanę przy tej wersji takiej podstawowej, czyli każdy ma po jednym strzale. Czy trafi, czy nie trafi, na zmianę przeciwnicy oddają strzały. No i tutaj właśnie tak jak mówiłem wcześniej, zaznaczyłem taką wersję podstawową, czyli te statki są rozmieszczone w poziomie lub w pionie i w liniach prostych, bez żadnych tam jakichś takich łamańców. No i tak, powiedzmy, że gracz pierwszy oddaje strzał i mówi pole F6. No i gracz numer 2 sprawdza pole F6. Nie trafił i mówi, że jest to pudło. No i ten gracz sobie tu zaznaczy na swoim polu i gracz pierwszy
F6 zaznacza, że pudło. No i teraz gracz numer 2, czyli zmiana, mówi na przykład strzał A1. A1 jest to również pudło, czyli ten gracz, do którego strzelano, sobie zaznacza, że tu strzelano w jego pole, a ten zaznacza tutaj na swoim A1, że było pudło. No i teraz zmiana. Znowu ten strzela, powiedzmy C8. C8. No i jest to trafiony dwumasztowiec i gracz mówi trafiony. Jeżeli byłby to jednomasztowiec na przykład, to od razu byłby trafiony, zatopiony. Ale że jest więcej masztów, czyli tam na przykład 2, 3, 4, to tylko mówi, że trafiony, może dodać, że trafiony, nie zatopiony. No i ten gracz sobie pierwszy zaznacza C8, że tu trafił. No i teraz już wie, że na przykład w pobliżu tu lub tu będą dodatkowe maszty. No i teraz ten gracz numer 2 strzela gdzieś tam, powiedzmy D4, D4, pudło, zaznacza sobie na swojej kartce D4 pudło. No i teraz ten gracz numer 1 tak, może sobie strzelać albo gdziekolwiek indziej, bo wie, że tu już na pewno jest jakiś okręt, lub obstrzeliwać dalej te pola, żeby zniszczyć ten statek. Czyli strzeli powiedzmy C7, gracz numer 2 sprawdza, C7 jest trafiony, jest to drugi maszt, czyli trafiony, zatopiony, trafiony, zatopiony. No i teraz gracz drugi strzela na przykład B1. Zaznacza sobie B1, znaczy nie, strzela B1. Gracz numer 1 mówi, że to jest trafiony, ale nie zatopiony, czyli B1. Tutaj sobie zaznacza gracz numer 2, że trafiony. No i też gdzieś tutaj będzie w tym polu kolejny maszt. No i gra wygląda właśnie w ten sposób. Wygrywa ta osoba, która pierwsza zniszczy wszystkie statki przeciwnika. No i dziękuję za oglądanie. Jeżeli podobało się, dajcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.